sere. Kemuni saka na qase na ivakatawa. Oqo saka na ligadra na turaga na ivavakoso ena itikotiko ni lotu oqo e Motusa. Ko sa raica saka tiko mai qori. Sa solia saka tiko yani vei kemuni. Ni qai vakacabora. Na vakalevu. Nona qase levu. Sa soli saka mai na nodra magiti vavakoso lotu Motusa ena isevu vua na Kalou. Au sa solia saka yani vei kemuni, qai kerea saka ni qai masulaka saka ena siga levu nikua. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na neimami Kalou, ena vuku ni vua ni qele, vuata ni vanua, veika talei tale ga Turaga e sega ni rairai edaidai. Era sa tekiduru na nomuni tamata na iliuliu ni veimatavuvale, veimatasiga, isoqosoqo ni Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga ena vukudra na lewe ni vuvale era na tokoni ira tiko Turaga ena loma ni vavakoso, ena loma ni tikotiko. Keimami vakacabora vei kemuni na vakavinavinaka ena vuku ni veika vivinaka Turaga keimami sa tamusuka oti. Keimami sa vakacabora Turaga ki na nomuni inaki me baleta na siga edaidai, baleta na inaki bibi qo Turaga. Me keimami dau vakavinavinakataka na tatamusuki o ni a nakita na Kalou me keimami rawata. Ni vakalougatataki ira tale ga Turaga me baleta na tatamusuki e vuqa o ni vinakata na Kalou me keimami rawata. Rawa na bula vakalevu ena neimami bula vakayalo vata kei kemuni, ena yago i keimami, neimami isoqosoqo, na neimami vavakoso, me rawa na lako yani vou ni lotu. Ni o ni sa veisautaka na neimami bula na neimami Turaga, keimami sa vakatabuya vei kemuni na neimami masu oqo Turaga, ni vakavinavinaka vei kemuni. Me laveti me vakarokorokotaki na yacamuni ena neimami bula Turaga. Keimami masu ka vakavinavinaka ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Na lesoni, na imatai ni lesoni nikua, e tukuna tiko na ivakarau ni nodra vakavinavinaka o ira na matanitu levu o Isireli, ni sa oti na nodra tatamusuki, ia me ra qai dau nanuma ni ra lako tiko ira mai Ijipita ki na dua na vanua vou. Me ra tiko ena vale taba ni kawa. Me ra vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou, baleta ni sa cecere na tatamusuki. Ia era lako tiko mai na dua na vanua dredre ki na dua na vanua era na lai cakacakataka me rawa ni drodro kina na sucu kei na oni. Sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veikidavaki ena mataka nikua. Vakavinavinaka tale ga vakalevu niu vakaitavi tale nikua ena Siga Tabu bibi qo. Ko na Siga Tabu ni Sevu, au kila ni sema tiko vakavinaka vata kei na noda yabaki na iTaukei. Ena vula sa oti, na vula o Feperueri, a dau vula tiko ni nodra sevu. Dau vula isevu na vula o Feperueri, a yacana tiko vakaviti. Ko na vula ikelikeli, ra dau tatamusuki. Dau qai kau na isevu, dau kau vei ira e nodra na qele, o ira na turaga. Eda kila ni nodra na ka kece. Dau kau vei ira na isevu. Nikua na siga ni vakavinavinaka vua na Kalou, e vakarota na Kalou me ra vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena vuku ni ka era sa rawata tiko, ia me ra dau vakananuma na vanua era tekivu lako mai kina, ki na nodra ilakolako vou. Vakasama talei ya. Veiyabaki taucoko e vitu vakadua na siga ena ikavitu ni vula, me ra na dau vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni sa oti na nodra tatamusuki. Era ni vula Okotova, vaka me vula Okotova tiko vei keda na ikavitu ni vula e tukuni tiko qo. Vei keda e Viti, vula o Maji. E sota vinaka tiko vata kei na noda yabaki tale ga ni vakatatabu, baleta na siga e lai tucake tale kina mai na mate na Turaga. Matai ni siga ya na Ash Wednesday, ya na vakasama vaKarisito. Da tekivu kina me da musuka na noda bula, me da rai vua na Kalou. Meda rawa ni duavata kei na Turaga o Jisu ena nona sa vosota na mate baleta ni raica tiko na veika lagilagi ena tamusuki mai muri. Lai oti e 40 na bogi na gauna sa na tu cake kina na Turaga, da qai dau vakananuma tale e 40 tale na siga. Ni a mai tiko vakatamata na Turaga ni tu cake tale, kau cake i lomalagi, oti tale e 10 na siga, da dau vakananuma kina na Siga Tabu ni Penitiko. Dua tale ga na gauna ni nodra dau vakavinavinaka na Isireli me baleta na kena a soli mai na lawa mai na ulunivanua mai Saineai. Ia nikua da sa veiyalayalati tiko vata kei na Kalou ena vuku ni vosa kei na kaukauwa e soli mai Jerusalemi. Na siga ni Penitiko, na imatai ni siga ni Penitiko, eda vakananuma na lotu vaKarisito. Veiyalayalati vou na Kalou, baleta ni sa siro mai na nona vosa, me sa mai tiko sara ga e yaloda, e volai ena yaloda, ka toni ena yaloda. Sa sega kina ni da na wilika tiko ena ivola, se kau me ceu tiko ena vatu. Sa da na lako vata tiko, me vakaitikotiko vata kei keda na Turaga, me vaka e nakiti, mai vakavale na noda bula na tamata. Da sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou nikua, e Viti raraba. Da na laveta tiko na noda vakavinavinaka baleta na kena tu na qele me da vakarawata kina na noda bula, me da vakayagataka me rawa kina na veika vovou e tu ena gauna nikua. Da vakavinavinakataka tale ga na draki e solia vata mai na Kalou. Da vakavinavinakataka na noda bula yadudua kei na bula vakamatavuvale e rawa ni mai vua kina na qele me rawa vei keda nikua na kena gauna ni vakavinavinaka. Eda vakavinavinakataka tale ga na noda ilawalawa, o ira eda cakacaka vata kei ira, baleta ni levu na veika e solia vei keda na Kalou me rawa ni da cakacakataka me rawa kina na veika vinaka. Sa vakanuinui ni da tu e mata ni Kalou nikua e Viti, da tu e mata ni Kalou e Motusa, noda matavuvale, eda na vakila tiko ni siga nikua e siga ni sevu me da vakavinavinakataka kina na vua ni qele kei na veika vivinaka e sa vuata vinaka kina na noda bula ena qele ni veivakatorocaketaki. Sa solia vei keda yadudua, vei keda vakavuvale, vei keda vakawa na Kalou. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni a veitalai vei keda taucoko sara. Dou qai lako, dou tiko mada me rawati na kaukauwa mai cake. Dou na qai laki tukuni au e Jerusalemi, e Jutia, Samaria, me yacova sara na iyalayala kei vuravura. E kaya na Turaga ni noda itavi o keda na teitei, me da tea na vosa ni Kalou, me da kauta na loma ni Turaga i vuravura taucoko. Nikua e siga tale ga ni noda vakavinavinaka vua na Kalou ni da raica na tatamusuki ena noda matavuvale, ena noda ivavakoso, noda isoqosoqo, ena vuku ni vosa eda sa vakaraitaka tiko ka da sa tukuna tiko me rawa ni tete yani ki vuravura raraba. Kemuni na veiwekani, da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni siga nikua, ni da sa mai tu me da vakavinavinakataka ni sa keli na iteitei, da sa raica na veika vinaka. E siga tale ga e kaya tiko vei keda na Kalou na siga ni noda vakaukauwataki, baleta ni da sa na digidigi tale tiko nikua me baleta na yabaki ni teitei vou. Sa da na raica lesu na veika sa da tamusuka. Ena iVola Tabu ni vakamacala tiko na ivunau ni soro na Kalou, e vosa tiko o Mosese vei ira na Isireli, e kaya tiko o koya ni kauta mai na nomuni ikatini. Ia kauta tale ga mai na veika vivinaka, taba ni kau dau vua, taba ni kau dau drau ni kau vinaka. Kau mai vua na Kalou. Ka taucoko e kau mai. Sega ni vua ga ni noda cakacaka. O koya tale ga ko da vakayagataka tiko, baleta e vua ga ni nona isolisoli vei keda na Kalou. Nikua na siga me kau mai kina na veika vinaka i mata ni Kalou. Eda vakavinavinaka kina i Viti raraba baleta na noda qele, baleta na noda ivakarau vakavanua, baleta na noda lotu, baleta na veika eda sa rawata tiko. O keda eda lotu vua na Kalou ka da kila ni vu mai vua na Kalou. Da vakananuma na veika vinaka kece eda sa tamusuka ena vuku ni veiwere oqo. Baleta ni sa basika na vosa ni Kalou. Ulutaga au nanuma me noda uto ni vakasama nikua, me caka na vosa ni Kalou. Me vakayacori na vosa ni Kalou. Me uasivi kina na noda marautaka na tatamusuki. Caka ga na vosa ni Kalou. Na noda ilakolako vakavanua nikua, au vakananuma na macawa vica sa oti ena vula o Feperueri, dau vakananumi tu kina na gauna sa solia kina, sa mai vakacegu kina na turaga Vunivalu o Ratu Cakobau. A solia oti na nona bula, qase levu ni lotu Wesele, lai dabe toka e yasana me waraka toka na gauna sa ra na takali kina na turaga levu oqo. Vica na digidigi lelevu e vakayacora na turaga oqo me musu na ivakarau vakavanua, na ivakarau vakarerevaki. Me biu laivi o ira na watina lalai, o ira na watina lelevu, dua ga na marama sa digitaka o koya me Radini Levuka. Lewa levu ena vuku ni vakarau vakavanua. Kila na siga ya taroga vua na italatala o Lagamu na gauna ya, se sa vakacava, sa ni vakarau? Kaya na turaga o Ratu Cakobau, au sa vakarau. Na gauna era vakacegu tu kina, ni sa lai raica na, sa tukuna mai na matanivanua ni sa vakacegu, a lai iro na turaga na qase levu. Kaya o koya ni vaka ga e raica ni dua na mata mamarau. E raica vua na turaga oqo, qai vakasamataka o koya na levu ni veika vakarerevaki e dau vakayacora tu ena nona bula, turaga oqo. Ia ke sa davo na vanua, na kaukauwa kece ena vu ni lotu, na taro ni noda lako yani vou, e vakaevei ena gauna nikua? Eda sa tatamusuki tiko li baleta ni sa vakadavori na noda lewa dau tu ga vei keda? Noda lewa vakavanua, lewa eda vakabauta tu vakatamata, noda kila me rawa ni da digitaka me da sa lako, da talairawarawa vata kei na Turaga. Ni yaco na vosa ni Kalou, da na qai marautaka vakavinaka na tatamusuki. Baleta ni na tatamusuki vinaka ena veivanua kece eda vakaitavi kina. E vinaka baleta ni na savasava na ka e rawa. Ena lomani keda na tamata na ka e basika. Ena tubu kina na vanua ni da na maroroya ka da na teguva na veika bula. Baleta ni caka tiko na ka vinaka me vaka na vosa ni Kalou. O na turaga na italatala qase ena bai ni vale, vunau dua na gauna e kaya o koya, au sa diva dina me ra rai mai na ikelekele ni basi ni oti yani na lotu ni Siga Tabu, sa da sotasota na veimatalotu kei keda na veivavakoso. Era qai kaya eso ni ra raica na totoka ni noda ivalavala, sa rauta ya o ira na lewe ni lotu mai na Centenary. Kila na irairai e basika ena noda bula me taleitaki. Vanua eda na laki vakaitavi kina, sa rauta. Ya na luve ni qase levu veivuke. Kemuni na turaga kei na marama, au vakuria ga na vakasama ya. Meda kila tiko ni solia na Kalou vei keda na iyau meda mai vakayacora. Me vakayacori kina na tatamusuki vinaka e vinakata na Kalou me nona. Se cava ga na nomu gagadre, se cava ga e ganiti Viti, se cava ga e ganita na lotu, e dua eke sa soli oti vua kena iyau, se 20 eke. Noqu yaca tiko mai vale, se o Tomasi, se o Nafi, se na iliuliu ni soqosoqo ni turaga ni tabacakacaka, se na turaga His Excellency George Konrote, se o Man mai na sitoa. Sa soli na iyau talei vei keda kece sara me rawa ni da tatamusuki kina, da qai reki vua na Kalou baleta ni da rawata. Sega ni dua e vo. Ia me yaco ga na loma ni Kalou. Ni na itokani na Roma na kena wase e 3, dua na lesoni vakarerevaki, baleta ni vakadewataki vakaviti ni ra sa kaukauwa tu na turaga, qai ra vakadewataka o ira na qase ni lotu, sa vu mai vua na Kalou na turaga. Koya sa turaga sa mai vua na Kalou. Koya e beci ira, koya e namoraki koya na Kalou. Ena vakadewa vakaviti. Ia so na gauna ke mani waste time vakacava na nona cakacaka o koya e sucu turaga, sa rawa ni kaya tiko o koya, Ei, na turaga, kua ni dua e beca. Se dua e lako mai, mai veiliutaki beka vakamatanitu, se taura beka na noda itutu ena itikotiko vakalotu. Sa mai vua na Kalou na itutu oqo. Oti ya qai sega ni caka kina na loma ni Turaga. Sa vakamamasu, e kaya tiko na Kalou, e vu mai vua na isolisoli kece ga. Sa vu mai vua na kaukauwa kece ga me vakayacori kina na lomana, ka da vakalesuya tiko vua na vakavinavinaka. Me rawa ni da vakavinavinaka vua na Kalou. Dua na gauna ni vakavinavinaka oqo au sa vakanuinui ni na rawa ni da na raica na isolisoli sa tu vei keda ka da kacivi kina ki na itutu duidui. Soqosoqo ni marama, soqosoqo ni turaga, na ivakatawa, na dauvunau, na tuirara, daunisere. A dodonu me rawa ni da na kila na isolisoli e solia vei keda na Kalou, ka da na rawa tale ga ni rai lesu nikua, ka da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou baleta na veika vivinaka eda sa tamusuka. Sa tinia na vakasama nikua, dua na itatao. Na Kalou sa tiko vata kei keda ni da sa mai vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni veika vinaka sa vakayacora tiko o koya. Ia kaya o koya, the best is yet to come. Ia kaya na Kalou, o koya e vinakata me noqu tisaipeli me kakua ni muria na lomana. Na tamata e sa via vakamuria na Kalou, ia na tamata ya me sa mate vakadua sara ga na nona lewa. Baleta me rawa ni rogo tiko ga i lomana na vosa ni Turaga. Wewe ni gusu, da tatawaitaka na vosa ni Turaga. E vinakata tiko na Kalou me vaya na bula ni lotu. Baleta me rawa ni da kabukaburaki. Nikua sa levu na vosa nikua, sa levu na gaunisala ni tukutuku. Sa tiko vata kei keda na Kalou. Ia kaya na Turaga ni dodonu me mai tiko ena noda bula, me mai vakavale na lomada na tamata. Ena Vakatakila na kena wase e 3 tikina e 20, da kurabui ni kaya tale tiko na Turaga e dodonu me sa tiko e loma, au sa tu e mata ni katuba ka tukituki. Sa tu tale i tuba o koya e dodonu me tiko e loma. Na lotu, na vuvale, na ivakarau ni noda bula vakavanua, dodonu me sa vakaitikotiko e loma na Turaga. Me kua ni qai kaburaki na itukutuku ni Kalou, qai so e lutu ga i bati ni sala. Ra lako ga mai o ira era veicaqetaka tu na vuravura e yali vakadua. Me kakua tale ga ni lutu e dela ni vatu. Da reki, da lako, da lai meke na kena siga, da lako mai valenilotu, da lesu yani, ni sa basika ga na bolebole, baleta na noda vinakata na Facebook se na cava ga, e basika mai vuravura oqo, sa guileca vakadua, sa rui dredre na vosa ni Kalou. Maciu wase 13, e tiko kina na italanoa ya, va na tiki ni qele. Dua na ka na kena vinaka na tiki ni iVola Tabu oqo, e vakamacalataka tale ga na Turaga na cava na kena ibalebale. Au sa vakacavara na vakasama oqo, da donuya tiko na gauna ni lede. Na cava e rawa ni da vakavakarau kina me rawa ni basika na vosa ni Kalou, me vosa mai vei keda, vosa vei ira na gone, vosa vei keda na dauvunau, vosa vei keda sara ga na Kalou. E rogo ena nona vosa, se ra mai tukuna vei keda o ira tale eso, me rawa ni da kila vinaka na loma ni Turaga. Kaulotu, ka e tukuna na Turaga, da rarama, masima kei vuravura, me vaka tale ga e kaya o koya. 40 na bogi kei na 40 na siga sa tu qo e matana. Na itatau ni da mai vakavinavinaka vakaidina vua na Kalou, eda tiko ena vale vakacevaceva, vale veitaba ni kau. Rawa beka ena 40 na siga, 40 na bogi oqo, me tamusuki na veika eda lasa, da dau lasava. Vakalailai beka eso na kakana wananavu da dau cakava. Ni da vinakata tiko me da vakananuma na Kalou ena so na gauna. Noda lolo vakaivavakoso sa mai cava. Veivukelulu dau caka na lolo mai valenivolavola liu. O yau dau kana rawa yani i vale. Au tovo ca tiko ena vuku ni tikina oqo. E dau sega sara ga ni caka na gunu ti na mataka lailai. Au dau vaka ga au dau raica tiko, dau lailai tale ga neimami bose na mataka. Dredre tiko na lolo. Kaya tiko na Turaga, 40 na siga, 40 na bogi. Baleta o koya e kaci vei keda meda rawa ni vakamuri koya. Baleta na job e vinakati tiko me rawa i Viti, me lutu kina na ivakarau dredre, anti-violence, climate change. Pasi me vinaka na koronivuli, me ra pasi vinaka na gone, me ra cakacaka, me kua ni 20,000 e lutu. Yabaki sa oti, baci ono beka ga na udolu na gone era tiko ena Form 7. 20 vakacaca na udolu ra tekivu mai na kalasi dua, e koya sa yaco na Form 7. Ni ra lako me ra laki vaka scholarship, e sega ni ra vakacavara na vuli mai na university, via veimama ni gone era tekivutaka na vuli degree, vuli diploma. Lelevu e sega ni rawa tiko vakavinaka na vuli ga ya. So tale na ka e rawa ni da na wilika me tukuna vei keda na tatamusuki e wawa tu oqo e matada, e vinakati kina e dua na game change levu i Viti kei Rotuma. Veisau na tamata. Ia sa kaci tiko na Turaga, sega ni dredre, lako ga mai vua. Tagi vua ni vinakati me qaravi na itavi levu oqo, me vaka ena gauna ya. Ni nanuma tiko na gauna vakaloloma ni tadu mai na lotu i Viti, era vakatabui Viti vua na Kalou. Tekivu kina na ilakolako. Ra mai soli Viti Peritania, era vakatabuya tale ga na vanua oqo me vanua lotu vaKarisito, me vunautaki na itukutuku vinaka. Sega ni vakatorocaketaki wale ga o Viti. Vunautaki na lotu vaKarisito e Viti raraba. Baleta ni sa nodra Kalou. Sa vakanuinui vua na Kalou ni da na rogoci koya me vosa na Kalou ena noda bula, ena noda lotu, ena noda cakacaka, ena siga ni noda sevu nikua. Baleta ni da sa kila sa mai mate na Luve ni Kalou, na isevu me da vakadonui kina mai vua na Kalou na tamata. E sega ni da cakava rawa na veika e rawa ni vakarokorokotaki kina na noda Kalou. E vakalougatataki keda na Kalou ena Siga Tabu ni sevu oqo, kei na Siga Tabu tale ga na imatai ni Siga Tabu ni Lede oqo, me rawa ni da na tosoya na noda ilakolako ni vakavakarau me so na ka vinaka me na basika e cecere ena vuku ni yabaki vakalotu sa tu oqo e matada. Kerea me da sa cuva sobu ena masu. Kemuni saka na Kalou, keimami kila ni siga nikua na siga ni vakacaucau vei kemuni. E levu na veika vivinaka keimami sa rawata. Ia keimami kila tale ga, Turaga, ni oni sa kaci vei keimami ni dodonu me levu na veika vinaka sara. Na ivau, Turaga, keimami a biuta mai na neimami Ijipita e liu, e Viti, kei na neimami vuvale. Keimami sa guta vakalevu, Turaga, me keimami na lakova yani na vanua vou ni vinakata. Ia ni sa kaya vei keimami ni keimami vakavinavinaka tiko nikua, keimami vakarautaki keimami tale ga, Turaga, ena ilakolako. Rarama kina o Jerusalemi, rarama kina o Jutia, neimami Samaria, ka me rawa vakadua, Turaga, na vanua o Viti raraba. E tiko kina, Turaga, na ivavakoso oqo ena siga edaidai, me ra vakavinavinaka tiko vei kemuni. Sa masu, keimami vakarokoroko, Turaga, vei kemuni, ena vuku i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.